mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera ku studio azinayi. Ndabweranso ndi evangelist Yankho Malizani omwe akupitiriza kutifotokozera nkhani zokhuza coronavirus, network ya 5G komanso lemba la chilombo kuti kodi Bible likuti chani pa nkhani zimenezi. Tikukhala wanu masiku osiriza cholinga nchonena kuti tikumbusane chifuniro cha Mulungu, inu ndine tizichita chimene Mulungu akufuna. Dzina langa ndi John Mulimbika. Bwanji tikhale limodzi. Takulandiraniso mchigawo china pamene tupitiriza uthenga wabwino ufumu wakumwamba pamutu wa COVID-19 5G ndi lemba la chilombo. Chigawo chimene tapita tinaonamo zinthu zina zakuya kwambiri. Ndesi ndikubwerezanso zimene azona kale mu phunziro lapitali chifukwa cha nthawi yathu imene makhalira. Ndikuwerenga nanu Yohane chapter 14 verse 6. Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo, palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Yesu Khristu akuphunzitsa adafotokoza kuti iyeyo ndiye njira, Yesu yekhayo ndiye choonadi, Yesu yekhayo ndiye moyo. Ndi m'bale wanga ndimafuna ugwire mawu awa ukuti Yesu mwini akunena kuti iyeyo ndiye choonadi. Kumbukira maphunziro amene apita tidapeza ganizo lonena kuti choonadi sichimakhala choonadi chifukwa cha mmene wina akuganizira, ayi, icho ndi choonadi basi. Munthu asankhe kuchita chimene Mulungu akumwamba akufuna kapena ayi, choonadi sichimasintha. Yesu ndi Yesu ndipo sasintha chifukwa tikha wina waphunzira kwambiri kapena khaifoti wina akuganiza motani. Yesuyo amakhalabe Yesu basi. Ndikuwerenga nanso m'bale wanga Chivumbulutso chapter 1 verse 1. Chivumbulutso cha Yesu Khristu chimene Mulungu anamvumbulutsira achionetsere akapolo ake, ndicho cha izi ziyenera kuchitika posachedwa, ndipo potuma mwa mngelo wake anazindikiritsa izi kwa kapolo wake Yohane. M'bale wanga, mlongo wanga, mayi wanga, bambo wanga, zindikirani kuti pachikatikati pa buku la Chivumbulutso ndi Yesu. Kutivumbulutsira Yesu mmene akudzapo mpano, kutivumbulutsira za nkhondo imene ilipo pakati pa Yesu Khristu ndi Satana imene adayamba kale kumwamba, kutivumbulutsira za mzindo imene anthu oyera mtima adzakhalemo, kutivumbulutsira za kugonjetsedwa kwa Satana, kutivumbulutsira za kugwa kwa Babulo ndi kukula mphamvu kwa Yerusalemu. Chotero m'bale wanga, Yesu akutiwuza kuti m'buku la Chivumbulutso iye mwini adazivumbulutsa namuuza Yohane za chimene chikuyenera kuchitika posachedwa. Ndi mmene tikupitiriza maphunziro awa, zindikira kuti zonsezi Yesu adamuuza dala Yohane kuti ife tikakhala anthu okonzeka, adamuzindikiritsa zinthu zimene zikuyenera kuchitika posachedwa. Ndikuwerenga nawenso Chivumbulutso chapter 19 verse 16 pali mawu awa, ndipo ali nalo pa chovala chake ndi pa ntchafu yake dzina lolembedwa Mfumu ya mafumu ndi Mbuye wa ambuye. Yesu Khristu akuonekera m'buku la Chivumbulutso chapter 19 mongovala zinthu za ulemerero, ndi akuti pa ntchafu pake ndipo lembedwa mawu kuti Mfumu ya mafumu, Mbuye wa ambuye. M'bale wanga, taona za maufumu angapo maphunziro amene adutsa, mafumu amene amanga nthenje pa dziko lapansi, kufikira ku Chivumbulutso chapter 13 kumene tikuonako maulamuliro awiri, ulamuliro wa Rome wachipembedzo, ulamuliro wa dziko la America. Koma muzonsezi zindikira m'bale wanga, zingoneke za mphamvu motani, zingoneke zochechemetsa motani, koma Yesu Khristu ndiye mfumu ya ulemerero, Yesu Khristu ndiye mfumu ya mafumu, Yesu Khristu ndiye Mbuye wa ambuye. Ichi nchosangalatsa nchopambana. Ndeni mafuna tsopano uone chinthu ichi mmene tikupitiriza ndi maphunziro awa. Taona zinthu zambiri. Mutu wathu tikuti COVID-19 munga nthende imene pa dziko lapansi, 5G munga network kapena kuti nzeru, chitukuko chimene dziko lapansi likuyendamo mu zinthu zambiri. Sindikuswekera kufotokoza scientifically kuti COVID-19 chani kapena 5G ndi chani. Zimenezo ukazifuna m'bale wanga tizuzana kuseri, kufani nthawi yathu pano ndiyochepa. Ukafunsa kuseri kunkhani ya 5G ndikuuza ma wave me 5G amayendera kusintha kumene kunabwera kuchokera ku analog kuyenda mwina monse muzafika ku 5G ndi zina zimene zikubwera patsogolo pangachina Wi-Fi 6
mene Netflix igwirira ntchito zonsezi kuseliku tifotokozera scientifically, komanso za COVID-19 kuseliku tifotokozera zina zakuya koposa meti ngakambira pano pa wireless pa nthawi yathu ndiochepa kwambiri. Koma chimene Mulungu wakumwamba m'bale wanga akutipatsa nchonena kuti tikuyenera kuziyang'ana zonsezi ndi diso la uzimu. Pakuti chinthu cha uzimu chimezedwanso monga mauzimu. Moyo wa munthu ukuyenera kukonzeka za pamene dziko lapansi likuyendera ndi kumene dziko lapansi likupita. Ndetaona nkhani zambiri zokhuza COVID-19, zokhuza network ya 5G, lemba la chirombo zimene tifuna tisanthule kambira muthenga uno ndi uthenga wa sabata la mmawa. Chifukwa uthenga uwu ukhani mbali yoyamba komanso mbali yachiwiri. Ndelero tikuona mbali yoyamba, lemba la chirombo. Chivumbulutso chapter 13 verse 18 pali mawu awa: pano pali nzeru, iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chirombocho, pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 500, mphambu 50 kudza zisanu ndi chimodzi. M'bale wanga mu verse 18 akutiuza kuti pakufunika nzeru tikambirana. Komanso akutiuza kuti iye amene ali ndi chidziwitso pa Chingerezi understanding, amene yoyo awerenge chiwerengero cha chirombo. Ndekumbukira tidapeza kuti chirombo ndi ufumu, ngati Daniel chapter 7 verse 17 kuti zirombo zinaoda zonazo ndiwo mafumu anayi adzatuluka pa dziko lapansi. Ndi mu chapter 13 tionamo zirombo ziwiri, chotuluka mnyanja ufumu wa Roma chipembedzo, chotuluka pansi ufumu wa America. Ndi akunena kuti chirombo mwa zirombo ziwiri ndi chiwerengero chake. Ndakufotokoza kuti iye amene angawerengere chiwerengero chimene chichi chiwerengero chakuti ncha munthu. Ndakufotokozanso kuti chiwerengerocho ndi 666. Nchichakufotokoza kuti nchichawa kuti 500, mphambu 50 ndi kudza zisanu ndi chimodzi. Ndiye kuchokera mu verse 18 chapter 13 chivumbulutso kuyambira kuno m'bale wanga ugwire ganizo ili. Mu verse 18 akutiuza chiwerengero cha chirombo. Tikuyenera kuchipeza chiwerengero chimenecho ndi chani. Akutiuza kuti chiwerengerocho akuti ndi cha munthu. M'bale wanga amene uli ndi galimoto, njinga yakabaza, upeza kuti galimoto imakhala nambala yake, ndipo nambala sizimakhala zofanana. Namba ya galimoto yako singafanane ndi namba ya galimoto ina. Cholinga izidziwika ngakhalenso injini imene nambala sizimafanana. Nde akutiuza kuti chirombo chili ndi nambala yake kapena chili ndi chiwerengero chake, ndipo chiwerengero chili cha munthu. Ndi mu Chivumbulutso chapter 13 verse 16 mpaka na 17 pali mawu awa: ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo, ndi kuti munthu sangakhoze kugula kapena kugulitsa, koma iye yekha wakukhala nacho chilembo ndilo dzina la chirombo kapena chiwerengero cha dzina lake. Ndi pamene mu verse 18 akufotokoza kuti pali chiwerengero cha chirombo ndipo chiwerengerocho ndi cha munthu, verse 16 ndi 17 pali mfundo zina zofunikira zimene akunena kuti munthu akuyenera kulandira chizindikiro cha chirombo pa dzanja kapena pa mphumi. Ngati sangalandire chizindikirochi, munthuyo sangakhoze kugula kapena kugulitsa. Koma yekhayo ndoonera pabwera mfundo zitatu izi, koma yekhayo amene ali ndi lemba pa dzanja kapena chiwerengero cha dzina lake la chirombocho, akutipatsa zinthu zitatu: chizindikiro cha chirombo, dzina la chirombo, komanso chiwerengero cha chirombo. Ndetazindikire zinthu zitatu zimenezi akuonetsanso magawo atatu amene wa mu chapter 16 Chivumbulutso verse 13 mpaka na 14. Umvetsere bwino verse 13: ndipo ndinaona mmotuluka mkamwa mwa chinjoka ndi mkamwa mwa chirombo ndi mkamwa mwa mneneri wonyenga mizimu itatu yonyansa ngati achule, pakuti ali mizimu ya ziwanda
zakuchita zizindikiro zimene zituluka kunka kwa mafumu a dziko lonse kuwasonkhanitsira ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse. Mu chapter 16 akuonetsera mu mfundo zitatu ndizofanana ndi chizindikiro, dzina la chirombo ndi chiwerengero cha chirombo. Akunena akuti Yohane adaona mkamwa 1 mwa chinjoka, 2 mkamwa mwa chirombo, 3 mkamwa mwa mneneri wonyenga mukutuluka mizimu itatu yonyansa ngati achule. Ndogwire ganizo la chinjoka monga Satana, chirombo ufumu monga tidaphunzira kale, ndi mneneri wonyenga tifikako kumeneko. Nde uone zimene Satana akuchita, kapena zimene Satana amachita. Kalikonse kamene Mulungu wakumwamba adakakhazika, Satana amayika kufanana napo. Mulungu anamuwuza Adamu ndi Hava kuti mitengo yonse ya m'mundamu muzidya, koma mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa musadye, musaukhudze. Satana anabwera ndi mawu osiyana ananena kuti kodi anati Mulungu musadye mitengo yonse ya m'mundamu? Kupona amenepo kumubweretsera chikayiko Hava m'maganizo pa chimene Mulungu wakumwamba adalankhula. Kaini ndi Abele, Mulungu adalamula kuti azipereka nsembe ya nyama, koma Kaini adakatenga nsembe ya zipatso. Kukhani maganizo kuti nsembe ndi nsembe, koma zoperekazo khala zosiyana. Mulungu wakumwamba pachiyambi adakhazika banja, mkazi mmodzi mwamuna mmodzi, koma Satana lero amabwera kuti mwamuna sakhala ndi mkazi mmodzi. Satana lero akubwera kuti mwamuna ndi mwamuna akhoza kukwatirana, mkazi ndi mkazi akhoza kukwatirana. Akukhazikitsanso naye mfundo zake motsutsa ndi Mulungu wakumwamba. Ndi chimene Mulungu wakumwamba adachikhazika, nayenso Satana abwera mkukhazika chake. Mulungu wakumwamba amationetsera za mzinda wa Yerusalemu buku la Genesis, naye Satana abwera ndi mzinda wake Babulo. Mu Genesis chapter 11 adayambisa Babulo. Ndi chifukwa chake ku chapter 18 cha chivumbulutso akutiuza nkhani yakugwa kwa Babulo. Chapter 21 akutionetsera za kutsika kwa mzinda wa Yerusalemu. Tikambirana zimene zipatsogolopo, koma nafuna kugwira ganizo nena kuti mmene akutionetsera pa nkhani ya lemba la chirombo akutionetserapo zinthu zitatu: chiwerengero cha chirombo, chizindikiro chake ndi dzina la chirombo. Zonsezi Mulungu akupanga kuti munthu akamakhala amvetsetse bwino kuti kodi chikuchitika pa ndi chani. Ndi chifukwa chake verse 18 chapter 30 chivumbulutso akunena kuti pano pali nzeru, iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge. Mulungu sakutibisirayi, akuti amene ali ndi chidziwitso yekhayo ameneyoyo awerenge kuti azindikire. Ndifake Yesu amuza Yohane kuti ichi ndi chivumbulutso cha Yesu Khristu. Kumuza Yohane ku chapter 1 verse 1 za zinthu zimene zachitikepo mpano. Mulungu sadabise. Ngati iwe m'bale wanga sumazindikira izi, ngati iwe m'bale wanga sungazindikire, kandi mbusa, kandi mkulu wa mpingo, kandi shayi, kandi ndani ophunzira theology, zimene zingasumazimvetsetsa, vuto si Mulungu wakumwambayi, vuto ndiweyo. Ndi munthu ene COVID-19 5G ndi lemba la chirombo mmene uphunzira izi, Mulungu wakumwamba akuthanga kuti uzimvetse. Fa Mulungu safuna ife tikhale mumbuli. Ndipo peza Satana chimene Mulungu achikhazika nenso amakhazika chake pa nkhani ya chizindikiro cha chirombo. Taona zimene Mulungu wakumwamba adachita. Chivumbulutso chapter 7 verse 2 mpaka na 3 pali mawu awa: ndipo ndinaona mngelo wina anakwera kuchokera potuluka dzuwa, ali nacho chizindikiro cha Mulungu wamoyo. Ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana angelo anayi amene adalandira mphamvu kuyipsa dziko ndi nyanja, nanena, musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira tidasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pa mphumi pawo. Haleluya. Yohana adaona masomphenya angelo anayi atagwira mphepo zinayi kuti mphepo isawombe pa nyanja kapena pa mtengo ina uliwonse. Ndi adaona angelo nakufuwula kuwauza kuti gwiranibe mphepo zinayizo mavuto asawombe pa dziko lapansi kufikira tidasindikiza chizindikiro pa akapolo a Mulungu. M'bale wanga, Mulungu wakumwamba ndi chizindikiro chake. Mphepo zinayi akuzitikamba zimene angelo agwira ndi ma cardinal points zimene omadziwira a dziko lonse lapansi, osati Malawi yekhayi. Mphepo imene akuyinena ndi mavuto amatabwera pa dziko lapansi, mavuto amene sanamba aonekaponso. Ndakuti sanachitike zimenezo, Mulungu akusindikiza chizindikiro pa akapolo ake. Satana ali ndi chizindikiro chake chimene tacholenga ku chapter 13 chivumbulutso.
Ndeti ufuna tisanayambe kufukula za chizindikiro cha Satanachi tiyambe taona chizindikiro cha Mulungu. Chifukwa Satana akupanga ka counterfeit kapena akupanga chinyengo akupanga chinthu cha fake poyerekeza ndi cha Mulungu wakumwamba. Ndikwambanso ndawerenga chapter 14 Chivumbulutso verse 6 mpaka na 10. Chifukwa Mulungu adatichenjeza kaye zokuti wina asalandire chizindikiro lemba la chirombo. Ngati Mulungu akuchenjeza zitanthauza kuti iye Mulungu wakumwambayo ali ndi chizindikiro chake. Monga mwerenga chapter 7 ndi Chivumbulutso chapter 14 verse 6 mpaka na 10. Umvetsere bwino m'bale wanga, pali chenjezo la angelo atatu. Verse 6 mpaka na 10. Ndipo ndinaona ngelo wina ali kuluka pakati pa mlengalenga wakhala nawo uthenga wabwino wosatha awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu, ndi kunena ndi mawu akulu, wopani Mulungu, mpatseni ulemerero, pakuti afika nthawi ya chiweruziro chake, ndipo mulambireni iye amene analenga mmwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi, amene ndi ngelo woyamba, uthenga wa ngelo woyamba. Akuchenjeza dziko kunoti limope Mulungu, limpatse Mulungu ulemerero, pakuti nthawi ya chiweruziro chake afika, timulambire iye Mulungu adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Mulungu akuitana mtundu wa Malawi, mtundu inonse khandi Angoni, Achewa, Atumbuka, Alomwe, Asena, Ayawo, mtundu inonse uli Malawi, Machinese, Angerezi, ndengero amene woyamba akana uthenga wabwino wosatha, uthenga wabwino monga uwu osazokamba za zinthu za dziko lapansi. Mulemera mukwati yombeza zintchito pamba kuti munthu ndi mavuto, koma Mulungu afuna uthenga wabwino uwu ufike ku miyoyo ya anthu. Ndamene ndi ngelo woyamba. Ngelo wachiwiri kuyambira verse 8 akunena mawu awa: ndipo anamutsata ngelo wina mnzake ndi kunena, wagwa Babulo wakulu, umene unamwetsako mitundu yonse ku vinyo wa mkwiyo wa chigololo chake. Amene ndi ngelo wachiwiri akuchenjeza kuti Babulo agwa. Kumbukira maphunziro awa tidionapo za nsanja ya Babele, tidionapo za Babulo mnthu wa Nebukadinezara, ndi kuti Babulonso kumapetoko wokhala chizindikiro chake amene chimene tikuona mu tsiku lalero lino. Ndakuti Babulo ameneyi adzagwa. M'bale wanga, COVID-19 angavute chotani, network za mphamvu zingavute chotani, zidzapita pamodzi ndi Babulo. Mulungu adafotokoza kale kuti Babulo adzagwa. Chotoka makhala moyo uno usadere nkhawayi. Kaya m'bale wako adapita ndi COVID usadere nkhawa. Kaya mavuto achuma akupeza usadere nkhawa, Babulo adzapita. Kaya banja likusowa usadere nkhawa, Babulo adzapita. Yesu Khristu akubwera. Ndakuti Babuloyi adamwetsa mitundu yonse ya dziko lapansi ku vinyo wa chigololo chake. Tiona maphunziro abwera kutsogolo ku nkhani imeneyi. Ndengero wachitatu akulankhulanso mawu ako kuyambira verse 9. Umvetse bwino pamenepo ndi pali phunziro lathu la tsiku lalero. Verse 9. Ndipo anawatsata ngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chirombocho ndi fano lake nalandira lemba pa mphumi pake kapena pa dzanja lake, iyenso adzamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu wokonzeka wosasanganiza mchikho cha mkwiyo wake, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa. M'bale wanga, ili ndi chenjezo limene Mulungu wakumwamba akupereka. Akupereka kwa iwe mayi wanga, akupereka kwa inu bambo wanga, akupereka kwa iwe nyamata, mtsikana, agogo wa mayi. Akuti ngati wina alambira chirombocho ndi fano lake nalandira lemba pa mphumi pake kapena pa dzanja lake. Lero tikuphunzira nkhani ya lemba la chirombo mu mutu wa COVID-19 5G ndi lemba la chirombo. Chifukwa chani tikuphunzira izi? Anthu akhala kunena zosiyanasiyana. Hayi, COVID-19 ndi lemba la chirombo. Hayi, vaccine ndi lemba la chirombo. Hayi, kuvala mask ndi lemba la chirombo. Koma kodi malemba akamba ndi zimenezo? Akamba ndi zimenezo. Kona nga lemba la chirombo linchiyani? Nditapeza kuti pali nzeru iye wakwere ukhana chidziwiso awerenge lemba la chiromboli. Nde Mulungu akuchenjeza kuti wina ngati angandire lemba la chirombo pa dzanja kapena pa mphumi, ameneyo adzazunzidwa. Ndedziwa kuti ngelo uyu wachitatu sakufula ndi mawu odekhayi kuti ngati wina alandira lemba akufula ndi mawu akulu monga Bible afotokoza verse 9. Ndipo anawatsata ngelo wina wachitatu lanena ndi mawu akulu. M'bale wanga, Mulungu akuchenjeza kuti usandire lemba la chirombo.
ndikuti timvetse bwino lemba la chirombo tikuyenera tipeze kaye chizindikiro cha Mulungu wakumwamba. Chifukwa atiuza kuti mavuto asaombe pa dziko lapansi, chapter 7 verse 2 mpaka 3, kufikira Mulungu wakumwamba atasindikiza chizindikiro pa akapolo ake. Ndi m'bale wanga mu Ezekiel 20 verse 12 muli mawu awo. Ndiponso napatsa masabata anga kuti akhale chizindikiro pakati pa iwo ndi ine, kuti adziwe kuti ndine Mulungu wakuwapatula. Ezekiel 20 verse 12 akuti Mulungu adawapatsa ana a Israeli masabata ake, masabata ye Mulunguyo, kuti sabatalo likhale chizindikiro pakati pa iwo ndi Mulungu wakumwamba. Haleluya. Mitundu yonse pa dziko lapansi imadziwa kuti Mulungu adasankha Israeli monga mtundu wosankhika. Dziko lonse limadziwa kuti Mulungu adatulutsa Israeli ku kapolo kwa Igupto, adantulutsa Israeli ku kapolo ku Babulo. Ndi Yehova Mulungu yemweyo adauza ana Israeli, ndakupatsani masabata anga kuti akhale chizindikiro pakati pa inu ndi ine, kuti mudziwe kuti ndine Mulungu wakupatulani. Ndi Mulungu wakumwamba adayika chizindikiro chake pa ana ake, ndilo sabata la iye Mulungu wakumwamba. Funso nkumati anawapatsa litiro sabatalo. M'bale wanga ndifuna ndikudandaulire kuti kumene kwatsala kwa maphunziroko uyesetse udzikhala pompo masiku amene uthengawu ukumaulutsidwa. Moyo unomwe kwatsalako ndi nkhani yakupembedza basi. Tikufuna mafunso amene ayankhidwa anafunsidwa kumambiriro kwa ulaliku yambira weniweni, kuti anthu akumafunsa mafunso kuti kodi COVID-19 ndi 66, kodi vaccine ndi 66, kodi 5G ndi 66, kodi COVID-19 wabwera kudzakhala kapena ayi. Amene udaphonya ulaliku yambirira tikumane kuseliku ndikupatsa, koma noti dzokunena kuti Mulungu atipatsa chenjezo kuti wina sakuyenera kulandira lemba la chirombo kapena chizindikiro cha chirombo. Nchifukwa chani Mulungu atipatsa chenjezo limeneli? Nanga nchifukwa chani Mulungu sapereka chizindikiro chake? Zindikira kuti chimene Mulungu achikhazika nayenso Satana amayikapo chake. Mu tsiku la lero ndikumaliza ndi mawu awo. Yesu akulankhula pa Yohana chapter 14 verse 27, mtendere ndikusiyirani inu, mtendere wanga ndikupatsani. Ine sindikupatsani inu monga dziko lapansi lipatsa. Mtima wanu usavutike kapena usachite mantha. M'bale wanga, Yesu Khristu ndiye mpulumutsi wa moyo wako. N'kwabwino kumudziwa lero ndikumayenda naye, kupanga chisankho likana dzikoli nkumayenda ndi Yesu yekha basa. Mbuye akudalitse nakupatse mtendere ufikanso tsiku linalo. Amen. Chifukwa cha nthawi programu ya lero tiyilekezekaye pamenepo, koma ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvetsa radio ndi chidwi. Kumbukirani kuti Evangelist Yankho Malizani abwerenso sabata yamawa nthawi ngati yomweyi pa wailesi yanu yomweyi kupitiriza kutifotokozera nkhani zokhuza coronavirus, network ya 5G, komanso lemba la chirombo kuti kodi Baibulo likuti chani pa nkhani zimenezi, koposaposa kuti kodi Baibulo likuti chani pa nkhani ya masiku osiriza. Kodi inu ndine tikuyenera kuchita motani? Kumbukirani kuti mwawi ulipo kuti mukhoza kuchita mafunso kapena kuchita ndemanga pa zomwe mwamva mu program imeneyi pochaya lamya kapena kutumiza text message kapena kuyankhula pa WhatsApp pa 0925614 147 0925614 kapena 0821769 323 0821769 mukatero inu mulankhula ndi Evangelist Yankho Malizani. Dzina langa ndi John Mulimbika kuchokera ku studio azinayi. Ndiyamikire nzanga pamakina apo Limiron Limala. Bwanji tikumanenso sabata yamawa ndapita. Tampeza hule uyu Tangwira nchigololo Miyala ndi tono Tingenda afera chimo Koma Yesu anati kwa iwo
satawe ponya satawe na jinso kwae Satawe, bonya, satawe, na jinso kwaile. Bita, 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 usaga jimenso. Sinta, sinta, sinta. Sinta usaga jimenso iwe bita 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 usaga jimenso Sinta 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 usaga jimenso So